Buenas noches compañeros, este es el video para la materia de procesamiento digital de señales. Mi nombre es Julio César Castro. Vamos a mirar qué nos pide la guía. La guía nos pide básicamente que simulemos los 4 efectos de sonido flanger, múltiples retrasos o ecos o delay, reverberación múltiple, panorama estéreo y trémolo. Nos pide que básicamente diseñemos en Simulink los 5 efectos, que mediante MATLAB creemos un archivo que sea de multiefecto y que lo publiquemos en YouTube. Bueno, vamos a mirar cada uno de estos efectos. El primero es básicamente el efecto flanger. El efecto flanger básicamente lo que hace es la combinación de una señal limpia y con una segunda señal. A veces se le aplica un retraso menor a 20 milisegundos, o sea, entre 10 y 20 milisegundos funciona este efecto, lo que da una sensación tonal. Vamos a verificar como tal este efecto. Para mejor detalle de cada uno de esos sonidos les aconsejo utilizar un audífono de copa o de inserción. En este momento pues voy a colocar únicamente los audios directamente desde el parlante, a ver si de pronto se puede simular algo. Sí, se pueden detallar como tal los sonidos. Bueno, entonces el primero sería el efecto flanger. Listo, tomamos la señal como tal, la parte positiva. Vamos a hacerle un pequeño retraso. Vamos a cambiar la parte de la amplitud. Como pueden ver, el efecto cambia. Vamos a mirar la forma de la onda. Listo. Bueno, vamos a ir con nuestro segundo efecto. Nuestro segundo efecto tenemos que es el delay o múltiples retrasos o ecos. Este se utiliza como base para construir efectos más complicados, como los ecos que tienen una frecuencia entre 50 y 70 milisegundos, donde podemos nosotros detectarlos. Y básicamente es una señal atenuada y retardada en el tiempo. Vamos a verificar como tal. Esta sería nuestra señal en frecuencia de decibeles. Vamos a cambiarle la ganancia. Nuevamente la señal. Y podríamos nosotros mirar cómo está cambiando en frecuencia y tiempo. Bueno, vamos a verificar nuestro tercer efecto. Nuestro tercer efecto es el trémolo. Este básicamente lo que es una variación en intensidad, o sea, en volumen o amplitud del sonido. Se conserva la altura o la frecuencia se van a mantener en este tipo de efecto. Vamos a verificar. La amplitud o la frecuencia, con una frecuencia. Cambiar también nuestra amplitud. Esto sería básicamente para nuestro efecto del trémolo. Listo. Haremos un minuto. Pausamos. Vamos a verificar ahora el nuevo efecto. El otro efecto es el Pioneer. El Pioneer o panorama estéreo nos permite ubicar los sonidos durante las diferentes etapas de la producción. O sea, son señales independientes de izquierda y derecha. Este efecto sí, para detallarlo mejor, se necesita tener cada uno de los audífonos en nuestros oídos. Vamos a verificar. Entonces aquí tenemos la onda de la izquierda y la derecha. Listo. Frecuencia y decibeles. Vamos a verificar las ganancias.
enfocamos nuevamente en nuestros efectos. Entonces, si pudiéramos en el momento mirar las 12 gráficas al tiempo, al momento de mover las ganancias, voy a ver la variación de cada una de mis ondas respecto a la frecuencia y la amplitud. Bueno, sigamos con el siguiente efecto. Bueno, nos faltaría un efecto y ya el multiefecto total. Bueno, para el último tenemos la parte de lo que es el reverb. Reverb o reverberación múltiple es una reflexión sin llegar a ser un eco. El sonido permanece después de dejar básicamente la fuente de emisión. Vamos a verificar. Ustedes pueden escuchar que el sonido es como si fuera continuo, pero sin llegar a formarse como un eco, por la frecuencia en la que tendría que estar, entre 50 y 70 decibeles. Entonces vamos a cambiar la parte de la ganancia. Aquí se controla, gracias a distorsionar la señal, bajarlo bajito, 0.36, listo. Vamos a pausarlo. Ya vamos a verificar ya directamente, ya tendríamos entonces el flanger, el delay, el trémolo, el painter y el reverb. Entonces vamos ya directamente a simular todo en la parte de lo que es el multiefecto. Entonces vamos a correr el multiefecto, donde tengo básicamente ya mis 4 efectos: el delay, el trémolo, el flanger, el reverb y el painter. Vamos a verificar. Y donde tengo básicamente mis ganancias. El sonido de fondo básicamente que escuchan como si fuera por un oído izquierdo y por la señal por el oído derecho, es porque lo tengo conectado a la salida como tal del painter. Podría cambiar esta señal y darle directamente a la salida del reverb para que me cambiara este efecto de sonido. Vamos a verificar la ganancia de otro. Entonces acá me enseñó los dos sonidos. Donde muestra una ganancia. Entonces aquí ya podemos verificar cómo cada uno de los efectos del sonido me está haciendo la función. Vamos a pausar un minuto y a ver si podemos quitar la señal de aquí. Y utilizamos básicamente nuestra señal en la parte aquí. Listo, vamos a simularlo para no tener el efecto del painter. Entonces aquí ya no tenemos el efecto que teníamos antes, que se nos iba como la onda por el lado derecho y por el lado izquierdo. Y vamos a cambiar las ganancias nuevamente. Entonces cambia ciertos sonidos. Vamos a verificar acá. Entonces, como pueden verificar, nuestro programa está funcionando adecuadamente con cada una de sus respectivas ganancias y con los efectos que anteriormente tenía. Entonces todo esto se podría hacer directamente con el emisor de frecuencia